Rai. Ya. Inggih. Inggih Ratu, tiang sinuhun. Durus-durus medal anggan Palungguh Ratu, titiang riki sareng kekalih sampun sayaga natarang panyuwun ketel pawas Palungguh Ratu, durus medal. Rum, rum. Inggih, titiang. Wénten mawas-awas rituasipun to, Bibi. Wong atonaken watekan sisia sadaya. Urip sirep wong ngantek ri pamijilanipun to. Wantah sayu bakti madaging Ratu. Medal anggan Palungguh Ratu. Satmaka rep-rep sirep semeton riki patang jana jin sétan riki nénten purun sareng anggan Palungguh Ratu. Sayuwakti. Kalengke manusa tambu. Sayuwakti. Jin sétan gamang donya dedemit anya-anya yaksa-yaksi brokala berbali. Patut madaging Ratu. Rep sirep tan wani lumiat ikanang kedatuan. Jaja manusa jin sétan gamang dedemit nénten purun sareng anggan Palungguh Ratu. Mikalida. Sayuwakti. Bibi. Inggih, titiang. Locédan rituasipun to kaya mangké. Sétan, sétan. Iya, titiang rerehang titiang Ratu. Iya to marikanang sétra Gandamayu. Luir siapa? Coba to cingak-cingak dirai. Ring sétra Gandamayu. Adi sira. Loh, nek aku ni. Titiang ten taén ka sétra Gandamayu. Ni maru yo. Men? Khusus ai belajar. Sok bilang kajang kliong. Bapak kajang kliong macam ni medakang dekleng. Nak titiang nak kénten mangkin malam Minggu ten taén tiang mriku. Men dija, Nyai? Titiang di sétra kénten manten, di sétra Delod manten. Nang udia? Titiang? Hah? Titiang ngalih kénten sarin daksina. Wéh, ya apa ngalih sarin daksina, orang baca nengkleng nenenan. Nak gesene cang suba nengkleng. Hah? Belih mantan cange. Terus, belih? Bener cang adi celuluk. Hah? Rubah cang. Mana dia apa? Adi kelesih. Kalau je soleh ni. Lihat matre, Nyai. Sayuwakti. Yeay! Adi Sayuwakti. Men, inggih sinampura Ratu. Iya, keluar sira Hyang Nini Bagawati. Rikaman sira Walunata. Ada Sayuwakti madaging. Waluya sakadi. Sira wau. Hyang Bagawati. Iya, patut nika ampun, Ratu. Nggih. Ah. Nggih. Muruke kang ubar. Bibi. Ayo, titiang. Waduh. Inggih, patut. Joh, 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 joh. Inggih, titiang, joh, joh, titiang, titiang ngiring. Waja semawa, Bibi. Duran semawa. Ayo jadi tiang sairing Ratu. Oh, Ayo nulung pol ya. Inggih, yang ini. Keluar kasira tena merta sanjiwani ritwa sirahipun. Uri sampun sira rama ya mémé. Wosang larakan sarining wongkara mantram sunia layang suwarna muah ajining pangiwa. Pantas ayu ati madaging Ratu. Satmakan kasiratin tirta amerta angan palungguh Ratu. Iki ning jagat dirang satmaka praratu. Ayu ati. Wapanana sesira Hyang Hyang Durga Buri. Mangaraning ajining pangiwa pangliakan kegelaran mémé dini di jagat. Lah tawang ilo ya. Ida yang bertani yang mriki ring jagat dirang. Duh, ane madak nak mengajen peplajahan pangiwa. Pangiwa nika. Wantianto dewata nawa sanga, rap sirap, tan wani lumiat. Rikdon sira krama ya mémé. Madaging Ratu, Pandawa ilo. Dewata nawa sanga. Oh, dewata, dewa, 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 sarengan palungguh. Loto pepadang. Tumujung temarkanang setra mapajangan. Sira ramaya mémé namakana sida anyuci laksana. Mangkin dadi masih tiang. Sayuwakti. Ayo titiang ngiring Ratu. Loto pepadang amet ikanang upa daksinan. Ayo, ayo, bangyan titiang. Saluireng rake wong lare, galeke wong lare, mastakane wong lare, pinakane pajejakang sira ramaya. Getih lare, tunangne, konyang limpo ning di tengah basang. Bener. Wah, ngon sarana. Sayuwakti. Wapan sira ramaya mémé, aji sira Hyang Durga. Apa boleh panugrahan? Inggih patut titiang ajagi ngiring Ratu. Inggih, inggih, pepelung lumaksana ingan itu. Titiang sampun. Lah, menawi melaksana. Lumah sira. Ayo dia. Lona pepadang ini. Maksana tumujung markanang setra gempa banyak. Waminta seyang yang sinun pati. Ayo titiang ngiring sairing Ratu. Langiban nyai ngelitung. Nggih, mangkin titiang sampun. Iya, benar. Terus, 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 aduh. Aduh, nunang pariatnya. Menawi ta wénten ané kakirangan, inggih ayah-ayahan titiang. Durus té pawecana Ratu. Singgih titiang. Satepung pinariyuta tanana sing salari saturanta bibi. Anu sunuku sinunggal. Ngaran Diah Ratna Manggali Listu Ayu tanana nyaman pada ikanang lemah. Aduh, Pandawa, iya. Punapi, Demo? Né suba né busan maliang-liang, né jani inget lantas Ida sareng okan Ida. Oka sané sayang. Sané sayang, sané cantik, Listu Ayu. Dija liang Nyai nyaman pada. Pon péndah luir Sang Hyang Ratih Pramada ikanang lemah. Dija nyai alihang saé. Sekadi Sang Hyang Ratih. Dadi pirang dina kurang latri sampun bibi. Kudang dina suba liwat, kudang bulan suba liwat. Sayuwakti. Sira nanak Diah Ratna Manggali, jumeneng ikanang Kediri diraja. Sesuunan menang mrika ring jagat Kediri. Kéwala satekanang mangkin tanana gatra ning. Wénten gatra. Kabar, sing ada kabar. Punapi gatra Ida nika, becik, rahayu. Nété paundukané pang Nyai nawang. Napi indik rika Ratu? Yén aliang mémé. Ya, icening suba ada ditu di Kediri diraja suba. Kéwala satekanang jani sing ada buin pidan lakar upacara. Anak alit suba ditu di jagat Kediri, tapi upacara sing ada. Upacara ayuné sing ada. Durung wénten, Ratu. Marmitanian mawa-mawa sira ritu asrama ya. Oh, né mawinan was-was keneh. Sayuwakti tadi lain. Inggih sapunapi mangkin, Ratu? Yétu mangkiné punang wicara bibi. Loto mangké pupuk kita pinaka rwa, pinakaning dinuta sira rama ya Mé. Halo, jani Ila né. Mapan Ila dados sisia kesayangan. Sisia kesayangan Ida. Oh, nyén ngetut Ida Dwagung. Sayuwakti. Ke jagat Kediri. Iya, aja duung ngetut. Pajalan ya i cening. Tur malih. Inggih patut. Sida to Nyai Raja Dadua. Pinakaning ngabih linggih Betaran Nyai. Inggih, inggih Ratu. Bagian titiang sareng kekalih mrika ka jagat Kediri. Sampun, Ida Ratu. Gusti titiang. Inggih tiang. Yén omong kanu nang pariyatna adéwa seraya kita limbung. Inggih, inggih, dukapan titiang yatna. Terus titiang batin titiang sareng kekalih dumadi antar di kecunduk sareng Ida Hyang Alit. Omong kanu. Rama iya mémé pipraya ngantek ikanang kedatuan. Terus titiang batin titiang sareng kekalih Ratu. Dumugi bagian. Satu. Alon-alon Ratu. Sing kéngkén nak mulian ngiring, ya suba suéca ida pasti mapaica. Napi rereh polih kénten? Nah, aku banget tugas. Tugas mangkin. Kamu ke jagat Kediri. Sayuwakti. Mani lu kéngkén. Pang sing langkasa. Aman kéngkén jani dah. Mapan raga sing dadi kesayangan Ratun raga tu bener kéto. Kéngkén sepatut seluruh jani tu bener kéto mangkin. Adep mereka dua istri. Yén di kéto jalan raya joda bedapat. Titiang wantah jua mangiring. Jalan mangkin. Ampun, apa? Ini asané perbatasan Kediri. Oh, ini jagat Kediri ini. Cingak-cingak niki kena puri niki. Ini asané. Oh, sayuwakti niki. Nangkil lu nangkil. Nangkil. Terus nangkil. Ini nangkil. Ya, malah nangkil. Oh. Eh, dayané wéh. Angga Ratu Dwagung Istri. Durus-durus medal Ratu. Titiang sisian Ratu ring jagat Dirah pada tangkil mriki. Rika lantas. Angawa lading. Ayo lurus pada Ratu, lagi istri. Istuayu. Istuayu. Ayo Ratu, Dwagung Istri. Aksi semapang ngabakti titiang, Om Swastiastu. Dija mirib maan ngaliang saé yén moné Lista Ayu. Ayu ati. Saat maka kadi ratih nyalantara. Jauh ada sih, Man, tanya tembok. Udah kita paling marah lagi. Ayo, dia. Ayo, kita, Man. Ayo, Ratu, duh kapan di tiang dulu. Aduh, hilang paisan. Ayo, ayo, dulu si tiang, ayo, ya, Ratu. Halo. Ya, ada kerosok, anjir. Mana beda? Iki, nah, tulah ada, Ratu. Iki nu kayu. Sesuatu aja, doang. Kayu, Ratu. Wéh, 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 woi. Napi orang derai? Yang sing menapa? Oh, no, no, né apa perbedaannya kalau sekel dan kalau liku né, no? Nah, nah. Singgih titiang Ratu, Ratu Istri. Ya, kita itu asing, Sir. Nah, riang angan paluwe Ratu ningak. Raga aja dadua dini nyén, Bang. Ah, sayu ati. Aduh, baru kali Kediri, di. Ini nih di jagat Kediri. Sayu ati. Arep pinaka nari. Pamekas ya Ratu nyeneng riki ring jagat Kediri. Dados pramesuri. Dados pramesuri kesayangan. Nanging, sayangi. Dados, dados, matiosan Ratu, dan mawacana lurus. Mawacana. Aduh, ila lacur sebet satmaka niki. Anjing ranah sebet niki. Tapi sané mawinan Ratu. Arep pinaka nari. Dini ini berharap pada di ratu, ternyata sing. Oh, apa liu nak orang di ratu kan wong? Mangkin sampun napi ya, Ratu? Udah kita rai. Iya, titiang. Mangkin kelima. Ujung. Hari wénten. Ah, ampun nika banget Ratu ngiring mangkin ka tetangan. Titiang ngiring Ratu. Ayo kita. Anggit. Anggit sira kakak. Inggih patut titiang kangiring. Kangiring titiang Prabu. Inggih sayu ati. Yang kalima, enak, mangke sida. Anggé, anggé Ratu, durus-durus, titiang sairing.